Iti Tuguegarao City, mabalbalakadan dagiti umili aliglikan dati panaglangoy iti Pinakanawan River kan Cagayan River iti summer vacation gaputa apektado daytoy iti bakterya. Data kandado pa adamag iti panagsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Tuguegarao, mabalbalakadan dagiti umili ken turista amay parit ti panaglangoy iti Pakunawan River ken Cagayan River, ita Semana Santa mangrugi inton Abril 2 aging 5, baban iti maysa a city ordinance nga impablaak ti lokal a gobyerno. Dagiti karayan ket adaan iti fecal coliform bacteria a mabalin a mangitunda iti naduma-duma a sakit kas iti panagsakit ti tiyan, panagsarwa, panagbara ti bagi ken diarrhea. Mabambantayan dagiti barangay ti Larion Alto, Tanza, Sentro 1, Sentro 5, kan Katagaman Vejo tapno masiguro ti kinatalgad ti amin. Iti Nueva Vizcaya, paparatangan ti gobernador ti probinsya ti austerity measures da, kas balakad iti worst case scenario iti panagnato ti presyo ti petrolyo, amang ituntunda iti nalawlawa nga epekto iti panagbiag dagiti umili iti probinsya. Manipod iti 15 million pesos ang nailatang a pondo para iti Grand Amungon Festival, kat nailatang langan para iti transport sector. Pakiramanan ti 18 million pesos a financial assistance, 17.2 million pesos para iti bagas ti umili program, manipod iti probinsyal a gobyerno. Babaan iti 4-day schedule nga impatumpal ti lokal a gobyerno, nakagunod da iti estimated a 5 million pesos a savings, a may latang matpara iti transport sector ken agriculture sector, a makapaspasar itan titikag. Iti Batanes, mangipaay ti Philippine Charity Sweepstakes iti world-class nga ultra-portable AI X-ray technology iti Basco ken Sabtang Batanes, kaspaset ti panakapalawa ti health services iti Pagilian. Ti Remex KA6 ket mabigbigbig iti selection process babaan tinasa nga agdagsan iti 3.5 kilograms battery-operated machine anasayaat ang mausar kadagiti adayo nga isla ken kabambantayan a komunidad amang doktal iti kaso ti tuberculosis, pneumonia ken dumapay a sakit. Kabayatan na, nang idonardapay ti innam a patient transfer vehicles, anay paima iti probinsyal a gobyerno, ken nang ipaidapay iti medical ken dental a serbisyo kadagiti talugasot nga umili iti Sabtang ken Basco. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.